Helo, siamai, Aled Llion Jones ydy'n enw i. Dwi yn ddarlithydd yn Ysgol y Gymraeg ac Astudiaethau Celtedd ym Mhrifysgol Bangor. Yn y man, mi gewch chi glywed gan fy nghydweithwyr. Mi fydden nhw yn ei cyflwyno eu hunain. Ac mi gewch chi glywed gan nhw, a gyna i eto, ychydig bach yn fwy am yr amrywiaeth o ddewisiadau, yr ehangder o feysydd, sydd yn rhan o radd yn y Gymraeg yma ym Mhrifysgol Bangor. Mae'r amrywiaeth yna yn cynnwys cyrsiau sydd yn eich arwen chi trwy lenyddiaeth y canol-oesoedd cynnar yn farddoniaeth ac yn chwedle, hyd at lenyddiaeth ddiweddara yr ugeinfed a'r unfed ganrif ar 20. Ac yn wir, mae cryn dipyn o'r llenyddiaeth ddiweddar honno yn cael ei chynhyrchu gan staff Ysgol y Gymraeg. Mae gyda ni rai o feirdd, nofelwyr, dramodwyr, gorau Cymru yn gweithio ac yn darlithio yma. Os hoffech chi sgwennu llenyddiaeth, mi gewch chi ddilyn gweithdai llenyddol dan law y prifeirdd a'r priflynorion a'r dramodwyr hynny. Neu os hoffech chi fynd i gyfeiriad mwy gawedigaethol, mae gyda ni ddewisiadau i chi i gyfeiriad Cymraeg proffesiynol. Hefyd, mae yna fodiwlau ddewisiadau i chi mewn meysydd sydd o bosib ychydig bach yn llai arferol. Hoffech chi wybod mwy am lenyddiaeth Gymraeg America, neu hoffech chi ddysgu yr iaith Wyddeleg. Mae hyn i gyd yno i chi. A phob dim, fel y pwysleiswyd yn y fideo arall lle clwsoch chi gan y myfyrwyr, yn eich arwen chi i gyfeiriad llu o bosibiliadau o ran gyrfa.